Kukuha lang tayo ng pantabas kasi ang kapal na ng damo eh. Oh. Tabasan natin yan. Oh. Oh. Tatabas, hindi lalabas. Tabas. Opo. Oops, slowly. Oops. Yan. Oh, kapal lang tatabasan natin. Oh, ayan oh. Natabunan na yung house natin. Pati yung parkingan ni Morris. Oh, kapal lang tatabasan. Pa sa likod. Okay? Okay ba? Okay. Okay na lang. Kuha muna tayo ng itak. Ito, mahiwagang itak. Let's go. Ito guys, yung may wagan nating itak pang tabas.